Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmoolu, m be kontoŋ na baake i ye audio meŋ kii naŋ jaŋ. M be Honorable kontoŋ na, Mister Dabo, tentu la baake m be a jayi la. Mister Dabo, ɲiŋ Rock John Manjang, hani i ye a diyaamu ɲaa faŋo kalamuta moyi, i se a loŋ ko haasidiyaa fintita a la, a la diyaamu ɲaa kono le. Anduŋ londinteyaa fintita a la diyaamoo kono le. Baawo PhD aniŋ master degree, niŋ a ye a tara i ye wo soto, bari i maŋ i la dookuwo noo, ite ye a loŋ ko ite maŋ ke feŋ ti. Yoo, a be ɲiŋ gaaruwaaloo meŋ bee la jee, bari kana i faŋ bataa ɲiŋ na, ɲiŋ Rock John Manjang ɲiŋ, a la palaasoo ɲiŋ. Ali a safaa ali ye a landi, ɲiŋ ne palaasoo ɲiŋ, i be a bayi la jee le wo. Woto hani ate mee la faŋ, i be a bayi la jee le. Niŋ a tara a be meŋ fo kaŋ, a be meŋ bee fo kaŋ teŋ, niŋ a tara wo le mu tooɲaa ti, a be tu la jee. Bari niŋ a maŋ ke tooɲaa ti, fo a be gaaruwaaroolu la, komi i ye meŋ ke, wo le ye ate dimi, ate ɲaa ye tooɲaa je, baawo ate faŋ ko i ye ɲiŋ taa ɲaama, a maŋ beteyaa, bari i maŋ ɲaŋ na, UDP maŋ ɲaŋ na ka wo ke. A ka meŋ gaaruwaari, moolu ye a loŋ ne. Ali a taa ali ye a safee, ɲiŋ palaasoo ɲiŋ, ate mee la, i be a bayi la jee. Kari faŋo te ɲiŋ tara ɲiŋ palaasoo to. Hani i ye a la diyaamoo faŋ korosi doroŋ, i be haasidiyaa kalamuta la jee. Minista muumee wo le ka maa teŋ. Minista muumee. Ɲinnu, ate dammaa nte de. Ate dammaa nte, ate dammaa nte. Ate dammaa nte de. I bee be deeriŋ teŋ, i bee konoo be faariŋ haasidiyaa la doroŋ. Jee, ite faŋo ye loo, ite faŋo ko ɲiŋ maŋ ɲiŋ, a maŋ a noo. A maŋ ɲaŋ na ka ke teŋ. Jee, i ye a samba luwaa to, anduŋ luwaa le bankoo ka, i ye ite faŋo karandi wo, kali wo constitution o le ye ite kalindi wo le la. Ite ko hani i maŋ ɲaŋ na wo ke la de. So, i ɲanta a fo la Adama Barrow ye ne. Wo di Adama Barrow ye yaamari jelu le ke a la? I ka Halifa Sallah meŋ fo, fo Halifa Sallah maŋ a ɲininkaa? Motoolu mennu ye a loŋ kari ko i be dii kaŋ dipiteolu la, motoolu sotota ɲaadii le? A ka taa fo le. Haa? I ko Halifa Sallah meŋ, i ka a fo de, i ye a loŋ ne, ite ye wo loŋ, wo maŋ ite loŋ. Halifa Sallah maŋ lafi ka ite loŋ. Halifa Sallah, wo maŋ lafi ka ite loŋ, ite le be i faŋ kurukuru la i ye a loŋ doroŋ. Ka a fo ko i niŋ a ka kaŋ kiliŋ fo, wo nte. Haasidinnu, ali be faa la le, ali la haasidiyaa. Ite be siiriŋ i ye ɲiŋ palaasi baa kataŋ sika i ye a dii i la, moolu la taxpayer be i joo la wo la. I ye luwaa be taama kaŋ, i ye kuwo ke bankoo kaŋ meŋ maŋ ke luwaa ti. Jee, patiyo ye finti meŋ ye a loŋ kati ko i ka a fo pati kiliŋ ne be jaŋ kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo. Wo pati kiliŋo le ye fitina bondi, wo le ye a tinna Adama Barrow naata paawaa to de. Anduŋ wo pati kiliŋo le ye sonka bondoo, aniŋ i la bula luwaa nooma, wo le ye a tinna ite Rock John Manjang, i ɲiŋ daakala jaŋo, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ palaasoo sika i ye a dii ite la. Cam! Nte faŋo maluta le faŋo, biriŋ ŋa ɲiŋ audio lamoyi. Billaahi, biriŋ ŋa i la audio lamoyi, m malu baata le faŋo. Ko Gambia karannaa meŋ ye a loŋ kari ko a ko PhD le be a bulu, walla master degree le be a bulu. Wo le ka naa ɲiŋ to, a ɲaa be tooɲaa la, ndaŋ ko ate la kuŋ kiliŋ nafaa, ka naa ɲiŋ kuma tilimbaloolu fo a faŋ ye. I ka a fo ko i baamaa, i baamaa jamaa, jamaa be i baamaa neŋ na. I baamaa moo kendoo, bari ite maŋ ke moo kendoo ti, kaatu ite ye meŋ fo, i baamaa te wo fo la. M be i baamaa loŋ ɲaa wo ɲaa. Ite be meŋ fo kaŋ teŋ, i baamaa te wo fo la. I be i baamaa taa la, ite faŋo be i baamaa neŋ kaŋ, i ka a fo ko, niŋ i ye m baamaa neŋ. Cam! Hadamadiŋo de, niŋ i maŋ lafi moolu ye a loŋ ite mu jumaa le ti, kana diyaamu. Niŋ i diyaamuta doroŋ, moolu be a loŋ na ite mu jumaa le ti. Kaatu ɲiŋ Rock John Manjang, niŋ a danta ɲiŋ dammaa, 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 dammaa la, bii Adama Barrow te ke la président ti. Kaatu moo le maŋ ɲiŋ maakaŋo moyi struggle ɲiŋ kono. Moo maŋ a maakaŋo ɲiŋ 2016 niŋ kiribu karaboo 2015, 16 kono. Moo maŋ a maakaŋo, bari i maŋ a je bii i ye ate ke minista ti. Gambia dammaa ɲiŋ be ke la wo le to. Ministaalu ye a loŋ kati ko i maŋ ɲaŋ na i daa ke la, nte ate faŋo maŋ ke kumba suula kooti le faŋ. Haa, baawo ate be politiki diyaamoolu la teŋ saayiŋ teŋ. Niŋ a maŋ ke kumba suula kooti le. A ka Halifa Sallah meŋ fo teŋ, fo a ye wo fo. Haasidoo nte feŋ ti. Ali be faa la le aniŋ ali la jusu kaniŋo. Ali be faa la le aniŋ jusu kaniŋo. Wo le ye a tinna bini be maani ko, a haasidoo mooti inna aysuka ankadu. Ali be faa la le de. Haa, niŋ ali ko ali te UDP le je la ɲiŋ bankuŋo kaŋ, anduŋ ali te UDP le moyi la jee. UDP ka taa luwaa la de. Luwaa ka taa wo le la. So niŋ moo ye a ke be maabeŋ doo, m be i samba la luwaa to, wo dammaa le be. Ite faŋo la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ be, m be i suu la kooti le, ite faŋo la ɲiŋ. Ite Rock John Manjang. Haa, i la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ be i suu la kooti le. Ite be i la taamoo bee la jee sii. Janniŋ i be a fo la karte fawo, ali n na audio taa, ali ye a safee, ali ye a maabo. Janniŋ karte fawo ɲiŋ Rock Jol Manjang. Woto i se a loŋ katu ko a maŋ tara tooɲandoo kaŋ, woto i se a loŋ katu ko a maŋ tara faniyaa foo kaŋ. Bari niŋ a ye a tara a be faniyaa foo kaŋ, karte fawo te ɲiŋ tara joŋ, i be a bondi la jee le. Bankoo, fo ŋa a taamandi tooɲaa la doroŋ. Jee, Yaya Jammeh ka moolu samba naŋ jee mennu ye a loŋ ko i buka i too safee noo, i buka karaŋ. Jawara ka moolu samba naŋ jee mennu ye a loŋ i maŋ master degree soto. Jee, saayiŋ ite niŋ i la master degree, doo niŋ a la PhD, so, n ka naa wolu samba naŋ jee, ŋa moolu samba naŋ jee mennu ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ. Komi moolu ka taa ɲaato, ntolu ka taa kooma. Moolu bawuleŋ ke bii, bawuleŋ ke saama. Atolu haasidinnu.